bertambah nak amal ibadah, nak menambahkan kebaikan dan amal ibadah kita, itu mind setting kita kena baiki, kena ubah, kan? Baik, mind setting kita yang kita nak buat muka surat 134 ada 3 benda. Ada ingat, buat dan lihat, kan? Apa yang kita nak kena ingat dalam fikiran kita? Baik, nombor 1, ingat asal usul. Ingatlah asal usul kejadian kita dari mani yang hina menjadi seorang bayi yang tidak punya apa-apa. Atas belas kasih Allah, maka kita menjadi dewasa, kaya dan bahagia. Apa yang kita miliki sekarang dahulunya tiada, kini ada, dan mungkinkah ia akan kembali tiada? Kesedaran ini akan membuatkan kita merasa tidak memiliki. Sesungguhnya semua adalah milik Allah Azza wa Jalla. Baik, jadi yang perlu kita ingat adalah asal usul kita dulu daripada mani yang hina, yang kalau jatuh ke tanah, itik tak sudi menyudu, ayam tak sudi mematuk, tak ada nilai sama sekali. Tapi Allah jadikan kita jatuh di tempat yang tepat, maka dia bersatu dengan benih sang ibu, maka kita menjadi seorang manusia yang disebut sebagai juara antara juara. Kenapa juara antara juara? Pernah dengar tak cerita dia? Kita adalah the best, juara antara juara. Sebab sekali sperma itu keluar mengejar satu ovum, satu saja telur ibu, telur mak ni, telur ibu tu sekali keluar satu. Kalau dia keluar 2 tu yang jadi kembar, 3, 4 jadi kembar. Atau kadang-kadang satu pun boleh jadi kembar. Masa dia membesar, dia berkembang jadi 2, dia pecah jadi 2 orang, kan? Tapi dia memang secara normalnya satu je keluar. Kebiasaannya memang satu keluar. Tapi kalau sperma sekali dia keluar berjuta-juta. Berjuta-juta tu berenang. Pernah tengok gambar sperma, kan? Tapi kalau tengok sperma, saya confirm tak ada siapa pernah tengok, melainkan mata mikroskop. Sebab boleh berjuta-juta, dia sangat halus, bentuk macam berudu, kan? Jadi dia memang berenang mencari ovum, kan? Berjuta-juta itu yang lulus satu, tu yang kata juara antara juara. Memang pingat emas sukan Olimpik. Berenang tu mula daripada yang mula sampai ada yang dah terkena asid mati, ada yang tengah berenang tak larat mati, kan? Ada yang salah jalan sesat, dan sebab cabang ada 2. Rahim ibu dia punya cabang ke atas tempat telur tu duduk ada 2. Telur keluar sebelah je, ada yang salah jalan, dia pergi sebelah, pun hilang, mati. Sampailah berjuta, sampailah kepada beberapa puluh, berapa ratus atau berapa ribu sperma yang akhirnya melekat pada ovum, berlumba-lumba untuk memasukkan kepalanya dalam ovum untuk menyatukan nukleus, akhirnya bersatu menjadi benih anaknya, gitu. Itu hanya satu saja yang berjaya. Banyak-banyak yang cuba cocok nak masuk tu, satu saja yang berjaya. Satu daripada jutaan. Itulah kita yang Allah muliakan. Kalau kita fikirkan kejadian itu sangat hebat dan ajaib. Sebab sperma itu tidak pernah ada seekor sperma pun yang masuk ke dalam rahim dan kemudian keluar balik bagi tahu kat kawan-kawan dia jalan nak pergi jumpa ovum. Tak ada. Semuanya first time. Tapi boleh jumpa. Jumpa jalan. Luas tu dibandingkan saiz dia. Dan luas, tapi dia boleh jumpa jalan dan ada yang betul, kan? Bahkan sebenarnya kita katakan kalau ikutkan dalam perjalanan dia tu, biasanya apa pun mikroorganisma kalau lalu je kat situ akan mati. Tapi sperma ada bahan kimia yang menyebabkan dia tidak mati. Dan dia tak pernah buat apa-apa uji kaji untuk menyediakan bahan kimia dalam diri dia supaya dia tak mati. Maknanya pencipta yang buat semua tu. Itulah kita. Asal usulnya memang tak ada apa-apa, sampailah akhirnya kita muncul, kita lahir ke atas dunia sebagai seorang bayi yang juga tidak memiliki apa-apa. Tak ada siapa lahir dengan emas, rantai emas, gelang emas, cincin emas, semua dah siap pasang. Tak ada, kan? Kecil-kecil tu lah baru nak start tebuk telinga sampai menangis. Maknanya tak ada apa pun, seurat benang pun tak ada. Tidak ada satu pun yang menjadi hak kita, milik kita. Jadi hari ni kalau kita ingat asal usul kita yang tak ada apa-apa, semuanya Allah yang bagi. Kalaupun kita keluarkan, kita hanya mengembalikan kepada yang asal. Asalnya tak ada. Misal kita keluar duit RM50. Dulu kan RM50 tu tak ada. Waktu kita keluarkan, maknanya kita kembalikan kepada tak ada. Bukan kita keluarkan daripada yang ada, tak.
Itu mindsetting yang perlu kita fikirkan, menyebabkan kita rasa macam mengeluarkan apa pun, banyak mana pun tu tak ada apa-apa selagi mana tujuannya adalah kebaikan. Dan bila kita ingat asal usul kita, memang kita tak ada apa-apa. Jadi segalanya milik Allah, segala yang ada pada kita tu milik Allah. Jangan sesekali merasa memiliki. Saya ingat dulu guru saya marah kalau kami tulis dekat buku kan, depan buku ni kan biasa tulis nama kan, tapi biasalah anak-anak muda dia suka tambah-tambah sikit atas pada nama tu, hak milik peribadi. Lepas tu nama, tanda tangan gitu. Memang guru kami marah, dia kata tak ada siapa, tak ada apa pun barang yang jadi milik kamu, semua milik Allah. Tak payah duk tulis hak milik, dia kata. Maknanya kalau kita faham hak milik tu ialah kita pun ada pemilikan hartanah, semua tu ada, cuma perasaan memiliki tu. Dan perasaan memiliki sampailah kita tak mau melepaskan dia, itu yang jadi masalah. Baik.